Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog da ken ni Ali agayam na madam. Adda igam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mat nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan ngam ti magatang iti tsindaan madam. Sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat madam. Kastaak mat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay ama panak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iti pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpet ko ti danong. Sumalugak ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iti balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad anak ko. Maawatak ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga mi nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kapsat ko. Taitulod na ta babaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin man siguro. No, ada maaramid apag naan ti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day ta tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay may sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaan ti habal-habal. At damot bubon dito'y. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarong di tababa. Agyan ta itilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa'y matnaawanan iti nanupan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanad iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kayat da ka diti agnad dito'y bantay nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amumatan, mais ti kang runaan a pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasi damat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo medya syudad. Malummanan, ato ka din tinalpas mo nga inabot? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta amasapa. Kasla ngamin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta. Tapno maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ang makapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, di pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkut-kuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkut-kuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanong ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng ti ugsa. At daman iyawid tayo jay patad. At damanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpet kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo jay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam mo kan gayam. At damanan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo lang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Dahita ti saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkel yo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahita ti rigat na ita. Ibaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kuman, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak itin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat ka dagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkal a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at data iti lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa iding. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli iti lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin iti kabakiran. Intamanin aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayam ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Ang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana. Amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay mo iti biyag. Numabalin kat kitaam mat jay saan kaunay nga agrigat. Dakpay nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kapkap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan mat kit di, anak. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapanakan baim, taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop, ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adandan ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No santo kano agar din wedding, iti parke kano. Dagiti dadakriyo ti agtulag kan isu aminen? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kaya't apanunutan day taabanag. Tama dismayak lang. Ala, agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Kat sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta ijay laod tinapanan ni Ali. Asino nga ta ti sumungat? Aglingedak. Amang ano kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Ha? Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen
tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti agayem at daira kan Moira. Agnanaad dagitoy ije kabambantayan, ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan ije patad. Iti sabali a bangir, baknang matnimiko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sungkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagpintas ang adayag. Aglaba siguro, tadamat lupot ana ikabin itibat siyang hindi sunay. Umasidagat man. Di na kumadangran ako. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka dito makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam? Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti gimo. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakon kad. Naimbag man, tao may diti kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak ko na iti aganaw. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo tanday dyan imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawan na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali ang nakaitulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat dang ipaasawa kanya. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop ditoy. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan kadag iti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod, dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatan. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di ang nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa baling samot at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutamamuan na lain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarapdap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Italaang ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka din nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramiden ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalaysa. Maysa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknan. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapao ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. No kunayo akangayedan to ti kalaysa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyak to ti pagsasarita, anda nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti naduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo itidakkan. Ha, saan ak nga gastos no awan ti amo kas mapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pa'y laan? Adda ka dito'y waig, Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabigbig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min ti awag mi iti anak ti amo mi, punong Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgat nga imnas. Ha? Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahita tidakkel aparikot ko. Jak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabali nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apan nagsasarita tayo, no kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na, saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umana iti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapon nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anyan jay ko na mga aramidag, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidag ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa baling nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka no resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di? Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Ariglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnama ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa yung agyaman bro? Tasan ta pa yung mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganok dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod mon day tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko, bro. Nasayat mo kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektiv. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga ron at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko ama-amom. Sige bro, agrubwatak nga rodan. Mapanak, ije kabang-ibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y lang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na.
Sigurado amaragsakan tumutlaon. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayem Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matindi. Kan nakasanglases ak. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata dito'y. Oh, Ana, dahi ta babae nga umasidag dito'y. Iso dahi ta, ti manugangen ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taamuna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali ti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasiday nga babae, iso dayta ti manugangen ta. Ha? Dayta ti manugangen ta? Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. At ang agpayso nakaparada alugan di taruar. Bakita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidem nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayeng Miko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Total, adda na video nga ebidensya. Agawid ako. Ipakita ka ni gayeng Miko ti video. Masigurado kang adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet kanot adagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon amakaam mo. Ipasakan ka ti video, takita. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niyan? Orayam Oh, naipasa ka din. Orayam, bro. Kat masigurado. Mas daaw ka no makitang ti video. Oh, aday ta. Na-receive ko. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kita ang ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy kadi ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gaya mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Yem nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Agam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na diya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad. Iso ajak ammo, noan niya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wano ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas di ti sa udya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kenkwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dayta nga rod, Ket. Ngam saan ang makalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan ang naragsak ti anak ta iti sidog da siya babae. Ngam saan ang mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga midya anak ta. Ape analiday ka nga in may dito'y waig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. At danas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti ang gisusoon iti karamba. O di sa kruya kon. Nagalis ti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga ruten iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak dito balayo. Imbag maan ta kinayat mo ti umay dito'y nanong mo abalay mi, baro. Adda napatag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin nabayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yu iti waig. Inayat kon ti anak yu, nana. Ngam imposible day ka, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day ja babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo ko maparitan ti panagaran ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan niyo kumabaro. Saan kayo mo't nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabalan ijay syudad. Agyamanak, tayo manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Ta saan da pa'y anap na pan ijay? Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nan, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad, tapno ada kaduak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tayo, Jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgad kayo, Ijay. Agapal ka din matlaan ti trabaho mi, Jay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal, Ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador, Ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaan iti syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrupo ta nga rudan, taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasat ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak ka da kayo. Saan nyo nga ibagbagay jay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pahay gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadagiti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabalan, Miko? Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta? Mairugi pa ilaang dito'y pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, ta ipaay ko. Gatangan tayo amin a maaramat. Sige. Ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin a masapsapol. Mairugin ti project. Naggasap ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga kalaysa.
Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banang nga urayam, ngam saan mo ang mauray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama? Ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan ni syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa bali ngamin ti marikrik na ak. Madi ngamin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kankwana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga rod? Hanggang sumangpat tumot laang dayjay. Ta sigurado a mapanmanen aganop ijay kabakiran. Di mo't nalaing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal dito Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat dito Ado ti mabalin ko apang isirkan ken kwa na dito Anya at trabaho. No anya ti amuna trabaho. Iso mat ti pangisir ka katakwada. Idi ubinga, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kwa na, taalaan na iti construction site. Masiguradong akayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y, madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasanuda masarakan. Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasanaw no di da masarakan. Adamang sipot ka dagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga ano panda. Masapol saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Misan, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da kan ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin tinaituding akalaysa. Plano mat ni amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakot managdakdakas nga ano panda. Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Ha? Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot na ijay no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Isuan di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti magbagam. Nalipat ang sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman nak iti panang ibagam, Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pay amaw, tani Miko ti umamay iti balay. Saan da nga amo? Syaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman nak iti impadamag mo, Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsarita? Saan nga ta nga ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam ang makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pay amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Ta sino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iti tsindaan. Kat, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Isu nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyo. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyo. Saan pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga ron, bro. Tainak mang-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakan ti akwarta. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kano kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam naturay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro, awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik, tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado, taornosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang kumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to nangayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok, agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay tidamdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapan ijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y! Ad dalaang ang maestresakan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimad, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dina mat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta pa nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanagan ako una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisinagan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Taamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayota? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kom da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag ka unay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan kato'y pagabulan. Padurasag ti pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta napintas ti abel tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan namin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka lang di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalaan ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas napasamak ken kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kumay ti agbalin nga asawa na. Ammo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y naimbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga ta nga ipakaammo ka nakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya kumaday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan na. Ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayang daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy. Ato nga min dagiti madadaal. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama, gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikat ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayan lo-alon kat madadaal ti ate. Mahimayat no madadaan. Ay, mauyong sanday na tao. Pakaragsakan na kit din ti panakadadaal ti ate. Nagngina ti ate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itapno ipakaamuna itigayim na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinalimay. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ana pauwan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo alun kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsak ka nakit din pa nakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparagin ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taammo ti mang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso na ita na panunod mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Tabangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Masaya at matmanang. Aywan gaya. Agkalay santo itinaliman. Dagayang Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya ka tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem ni sir. Ngam nagliba ka. Agsagana kay Ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, Ira. Kayat ka asurprisahan. Basta agpili ka no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayan. Naragsakag, taore may sak na panglaw, kinayak naklapta. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti Apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa, ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaik katan ti angkla ti yate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan ak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalak ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itang ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaang kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kuana. San ko pa'y nga amu asawan ita. Ngam mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kuana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kuana. Agsawsawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Ha! Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasalupay nga agbalin a Pangulo. No si kanti saan a makabaan? Pinaay na ti arapaap ko, nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati pa nagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkalimi ko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras a damag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa nga inaramid na dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti na kaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pa kaikamangag. Asino mo ti saan nagdanag iti kasta sitwasyon? Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilian. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngem, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadong tang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyon. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inapal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan tinalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga kagasat iti ipaasawat ako makankuana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso ng anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, ta saan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumot laang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti faktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyo. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo. Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput ken nagagat ka nga binbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mo't kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbag laang kasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da kadi, ti ipapanaw ti babae. Jakban mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayemi ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman ka no ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawata. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jay sigud aguradakan ka. Agpay sungata dayta, bro. Agulbud ka di pa'y ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong haikallaysa. Di da nga ta tubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naibagta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatugnaran. Ha? Amangan lumakang ngagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibaga. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta da ito, para kinigayim mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayang pudno. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Adda ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibagana ko ma. Ngam, di na intuloy. Anya day, Jay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramiden na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mo? Malagip ko. Basitak pa'y idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idi insangpet ni Amir. Kasla nakutaran apir.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupo ti arwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akan laysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akan laysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo tanginginaan alupot ti arwaten na. Saan ka day, madam? Ay, imbilang kong anak. Gamita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapimanaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsuble. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpudno nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda. No daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met tibak nang akadurmen dati na kay kamanganda. Nangruna no masakit. Adda man na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko. Kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngaddan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas kenkwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamat umariwawa nga apo ta no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak batan ken ni Miko. Natulag yung kadin? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak ka itulagan ni Miko. At nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat.
Kasano pa'y ang maawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamaranglain? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinangitulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Uray kasano. Utang ko pa'y laan tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakastoy ti kasasahad ko ita? Pudno day takunam, bro. Inaramid da ti pagrabanganda, kas naganak. Manud nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo ti bagbagim. Apayakas lasana sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaida ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak na ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asan labayan. Wala, bay anak pa'y lang nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Kanya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, Jackman amo, simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo't tan amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano ko maapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga ruden. Ang mga no iliw na mo't ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuroon kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak yo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Padasa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako kan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaan nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawa da kumakanyak. Sige nga ron, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak madday ta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka ngagdanag, bro? Patsak, makaawit ka iti mabiit. Agsarita taman, Baro. Panag ko na mga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Baro. Sapay kumata maparaburan kayo iti adong nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kiti nasaan, nana? Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital, day tatimbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit? Saan kano ang makapangpangan, kan makaturog? Ang amita, turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamo timbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog. Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ije emergency hospital kano, bro. Si kapay nga rin ti makaamo ditoy. Tama panak ije ospital. Anya tinapasamakin niya ama, ina. Miko, nagkakapwang. Binirbirok na ka. Lading itek, nujak nagaw-awid ina. At daklaang mat dito'y syudad. Nakaturog mat niya ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina? Uwan, saan pa yan ang nanganday ta? Tariingak nga rad, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sikat timagpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano iti ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan adagos ti ama ni Miko. Sapay ko ina. Kaasimot no agbayag iti ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan iti ospital? Idamag mo pa ikinim Miko, no kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ama. Aday nala ka na imasamakan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day taabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanan aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayagan na jak naganop. Ura siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Tainyawin tanti amam. Maragsaka na tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumangat ije bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayong arudain, tamabisinak. Nakalutom at siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro-urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapul ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan makakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nilaan Ira ti ayayatek. Isolaan ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jabalay. Ibaga kon kadakwada ti may papan kini Ira. Agawaan bro. Narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? At ibaga kada kayo. Ngam sapay la kumata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka didayta. At dakayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapul nga ingrande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalay sa. Sagrado kan ing grande akalay sa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Sagradong akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.